Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr avtonomiyanın aktivistlerin birisi, Gagauzlar Yazıcılar Birliin temsilcisi, poet İvan Nikolaeviç Milev. Zaman hayır olsun sizä, İvan Nikolaeviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz büün katılmaa Gagauziya gün-gündän programasına. Çok saa olun, cenab-ı Niste. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. İvan Nikolaeviç, nicä annaşıldı, siz barabar Valkaneş kasabasının poetinnän Georgiy Topallan hazırlêêrsınız Sabaa türküsü peet toplumunu maasuz uşaklar için başçalarda hem dä üürenmäk okulların başlankı klasların üürenicilerinä deyni. Söleseniz, kimä sizdän ideya geldi hazırlamaa deyni avtonomiyanın uşakları için kiyatçıı, angısına iki dildä 12 peet girecek? Bän maasuz Georgiylän lafı pişirdim. Deyni o yazsın gagauz dilindä, hem dä olsun rus dilindä, iki dildä olsun, deyni uşaklar için. Çünkü bizdä bu var Gagauziyada problema. Büüklär için çok var yazılar. Ama uşaklar için var problema, da olsun taa çok kiyat çıksın, kiyatçık deyni uşaklara. Herbir peet iki dildä yazılı, hem gagauzça, hem dä rusça. Onnar diil çok, 12 peet. Bu Güz aalêêr, Yılı geçirdik, İlkyaz Bucakta, Çok şükürüm, Yaz hep yok, Güneşli güncääz, Canda öterlär türkülär, Kış resimni hem dä başka. Nicä annaşıldı, hertürlü temaları yaratmalarınızda siz açıklêêrsınız. Sizin büün var kolayınız tanıştırasınız bizim siiredicileri nesoysa 12 yaratmalarınızdan birisinnän. Ki burada ilk siz koymuşsunuz Güz aalêêr, te bizdä şindi güz vakıdı, ama burada bu tema, açan Kasım. Da Kasımın açan sora bitkisindä yaamurlar çiseer, bekleriz, bizdä dä olacek bu yaamurlar Kasımda, nicä her yılın olêr. Buyurun da sesleyin. Boz göklär dinmäz çiseer, güneşi erdän saklêêr. Güz darsık iri yaşlarlan pek isteer uçmaa kuşlarlan. Te bän okudum ilk dereceyi, ilk strofayı, da burada var bir laf, angısı siirek kullanılêr. Burada var çok laflar, ani siirek kullanılêr, da bizim kiyatta var bir sözlücek. Ama te burada te biz şindi karşı geldik bir laflan, darsık. Darsık, bu rusça çevirmä печально, печальный. Da güz darsık iri yaşlarlan pek isteer uçmaa kuşlarlan. Ama bän isteerim ilerletmää genä bu siirek lafları. Büük yaşta insannar, nicä bän, nicä dä cenabiniz, bilerlär bu lafları. Ama küçük boylar, onnar taa bilmeerlär dä, maasuz bän koyêrım bir not, deyni belli olsun bu laflar, da bilsinnär onnar da. Te burada te ilerdän dargın, dargın. O nicä demää rusça çevirmä сердитый, сердито. Sora var taa aşaada laflar arsız. Arsız, arsız, нагло, наглый. Çarşaf, bunu bekim bilerlär, ama bekim küçüklär onu bilmeerlär. Покрывало. Hem dä burada var bir gözäl bir laf, ani küçüklär var nicä genä bilmesinnär, saabi, saabi. Rusça demää Господь, Бог. Şindi buyurun da sesleyin. Lüzgärlär dargın eserlär, umudu güzdän alêrlar, nem yaprakları silkerlär, çamura arsız katêrlar. Kış tezdä biyaz çarşaflan örtecek güzü karcaazlan, Uyudup onu düşlärlän, saracek Saabi göklärlän. Neredä kalacek güz? O uçacek kosmosa, da onu orada bizim Allah saracek göklärlän, da orada kalsın, uyusun taa başka yıladan. Pek yakışıklı sıralar hem dä laflar. Çok saa olun, ani düşünersiniz bizim genç olannarı da, angıları için düşünersiniz tipardan çıkarmaa bu käämil kiyatçıı, angısına girecek, taa bir sıra söleyecäm, 12 peet rus hem dä gagauz dillerindä. Nicä annaşıldı, Valkaneş kasabasının poeti Georgiy Topal bu kiyadın avtoru olacek. Büünkü günnär peetlär hazır. Redakţiyayı Gagauziyanın yazıcısı Todur Marinoglu yaptı. İvan Nikolaeviç, söleseniz, kiyatta resimnär olaceklar mı, ne soysalar? Olacek resimnär. Ama isteerim söleyim biraz bu redaktorlarlan. Hem ilk redaktor, bän deyni, Georgiy yazdıynan, o kalkêr sabaalän erkendän, hızlı-hızlı yazêr, ölä yazêr, şıralı, gözäl, geniş yazêr, da sora yollêêr bana. Da açan bän kablederim, bän okuyêrım, da bän deerim, Georgiy, bu uşaklar için ölä şıralı, ölä geniş, ölä dallı diil lääzım olsun. Hadi onu kısaltmaa. Te burada te bu dalcazı kesecez, bu dalcazı da, da olsun ölä kısacıktan, da olsun ölä çıkarmaa ondan. Deerim, sän yapmışın ölä, ani nicä bal içinä koymuşın şeker. Hadi şekeri çıkaracez, da kalsın salt bal. Da o kayıl olêr. Da şindi bän alêrım onu, genä tiparlêêrım kompyuterdä. Da sora Georgiyä yollêêrım, da Georgiy bakêr, da sora o varınca bir şey sölesin bana. Ölä mi, bölä mi? Sora biz buluşêrız onnan, da okuyêrız. Da bakmaa deyni, o fraza deyni, uşaklara deyni olsun taa uygun, taa annaşıklı. Nicä yazılêr uşaklara? Bän te cenabınıza isteerim annadayım. Uşaklara yazmaa lääzım ölä, nicä büüklerä, ama taa da islää. Taa da islää olsun. Zerä onnar uşaklar için, onnar ölä gözäl kablederlär ritmayı, kablederlär burada melodikayı. Onnar bekim ölä derindän bekim annamayacek, ama onnar sevinerlär, hoşlanêrlar. Ani gözäl yazılar, orada nicä erleşik, nicä muzıka, da buna onnar sevinerlär. Ama kritika yapêrlar büüklär. Gözäl mi, diil mi gözäl, uygun mu, diil mi uygun. Açan buluşêrız, genä okuyêrız, da genä bekim göreriz bir kıymacak, bir lafçaz, da genä geçireriz taa sık eliktän, eliktän. Da açan bir şeydän sora, ikimiz şeydän sora geleriz bir çiziyä, ne demäk, bän onun ölä bir ilkin bir, nicä bir redaktor ona. Sora biz gideriz taa üüsek redaktora, Todur Marinogluya. Bän olêrım ölä nicä cuvaplı redaktor. Ama haliz redaktor gagauz dilini, ani bu, açan okuyacek onu o uşak ili açan bir büük okuyacek, o bu peet çaksın da gitsin nicä kaymaklı, kolay hem ilin. Gideriz Todura da, o te bu burada iki derece, o bir saat okuyêr. Bir saat okuyêr onu, bakêr, söleer, deer, te bu lafı lääzım, var sinonim taa gözäl. Diiştirmää. Diiştirin. Ama te bu sırayı bir tarafa da gidin evä, da düşünün, da yapın bu sırayı hemendän, da taa islää annaşılsın, taa kolay olsun. Da biz sesleeriz, gideriz ölä te, sora ondan evä ölä, значит, korkarak da oturêrız Georgiylän dä, sora biz dä ondan oturêrız taa bekim bir saat, kimär kerä iki saat, da düzeriz, naşey o bizä söledi. Te bu 12 peetlän biz gittik ona bir kerä. Durduk onda 12 saat. Durduk 4-5 saat, koydu imää, idik, sora taa gittik, şindän sora taa üülen yoktu, ama geldik gecä yarısı. Çıkêr 12 saat, 12 peetä, herbir peetä birär saat. Birär saat. Aha, te bölä. Söleseniz, ne kadar vakıt çalışêrsınız uşaklar için kiyadın hazırlamasında? nicä annadınız, canabiniz, bizdä bu proţes uzun tutêr. İleri Görgi yazêr. Sora da bän onu geçerim ölä bir büük kalburdan, bir iiri kalburdan. Sora Görgidän buluşêrız taa bir sık kalburdan. Da sora gideriz Marinogluya. Da o bir kerä onnan buluşêrız, o yollêêr bizi evä, sora taa bir kerä buluşêrız, da sora genä Görgiylän buluşêrız. Da bizdä o tutêr bir yıl kadar. Bir yıl kadar yazmaa 12 peet. Bekim başkası yazêr taa hızlı. Ama biz bakêrız ölä yazmaa, açan o olacek yazılı, belli olsun. Şindi dä 100 yıldan da sora, 200 yıldan sora da bu peetlär olsun lääzımnı, onnarın estetika duyguları da olsun büük uurda, hem dä onnarın naşı burada artistlik tarafından o da olsun üüsek uurda. Bu lääzım her taraftan, doz-dolaydan da, ozaman burada her türlü duygular karışêr. Onnar da lääzım erleşsin. Her türlü fikirlär karışêr. Onnar lääzım biri-birinnän garmoniyaya gelsinnär. Dooru. Meraklandım onunnan, ani kiyadın bitkisindä sözlük hem dä notalar olaceklar, angılarına görä uşakların olacek kolaylıkları diil sade okumaa, ama çalmaa da. Bu pek meraklı. Dooru. Biz şindi kararlêêrız, deyni, bu peetlerä, te işittiniz, canabiniz, bir peet, bän annadım, ani sizin bu üreenä yapıştı, dediniz, ani gözälmiş, da o olsun diil pak salt annatmaa da, çünkü o gözäl. Neçin o gözäl? Neçin dä gözäl ritma. Burada şindän sora koyulu bir melodiya ona. Da açan kompozitor okuyêr onu, o duyêr bu melodiyayı, da yazacek herbir peetä, yazacek muzıkayı, koyacek notaları, nicä lääzım. Ama olsun ölä, bän te şindi canabininnän şindi buluştuumnan, geldi benim ölä bir ideya aklıma, ama olsun notalar, da olsun kim çalsın, da açan kiyadı şindän sora yapacez prezentaţiya, hem var olsun nicä okumaa, hem biz resimci için talay etmedik, olsun resim tarafından da gözäl, olsun te bir dä sözlücek olsun, olsun muzıka da, hem dä açan yapmaa prezentaţiya, deyni internettä bulalım bir kimseyi, ani çalacek da internettä bastırsın parmaannan kompyutera da bulsun da seslesin. Diil sadecä, ani okumak, ama işitsin o türküyü, ani çalêr bizim bir master, bizim bir türkücü bir adam. Ama bilmeerim, kim olacek, ama lääzım danışmaa bizim kultura bakannıına, bizim Gagauziyanın bakannıına, o sacı taa bizdä var Düzova, ama isteerim deyni biz baadaşmaa bir erdä da yapmaa gözäl bir büük iş. Bän bilmeerim, canabiniz te bu ideyaya nicä kayıl olacenız mı? Pek gözäl. Söleseniz, resimneri kim o erleştirecek bu kiyadın içinä? Bizim dostumuz, bir pek islää bir resimci, üüsek uurda, Grişa Deçev. O işleer uşakların resim şkolasında. O bizim dostumuz, o Görgiylän çoktan tanışêr. Ama bän çünkü Komratlı, onun sergilerinä giderim, onun resimnerini bilerim. Da ölä neştä düşündük, ani çünkü bizim o dostumuz, bileriz onun ne manera onda, ne stil onda, akvarellän yapacek, ölä olsun, bu kiyat olsun ölä renkli. Akvarel, o ölä ilin-ilin onun boyaları, da biz yapacez onu büük format. Tölä te format, nicä demää, A3. A3 tölä te kaplanacek. Da bir tarafta olacek salt bir peetçäz. Gagauzça, sora aktardıynan olacek rusça. Ama resim olacek tölä te büük resim. Da o resim, te nicä burada var, güz için mi, yaz için mi, ilkyaz için mi, laf gider, o resim edecek. da ona görä, bu temaya görä olacek peet. Da uşak açan okuyacek, açan görecek, mayıl olsun da taa islää annasın, ne yazılı, görärkän bu resimneri. Ki bu takım, ama bu diil genä kolay iş, onunnan lääzım buluşmaa. Adam işleyecek, lääzım ona para. Ama neredän bän alayım bu parayı? Bän pensiya. Gör gidä çiftçi. Birazcık taa sora biz lafedecez sponsorlar için, ama şindi isteerim çizgilemää, ani siz Georgiy Topallan ilk kişiysiniz, kim o çekettirdi bu proekti. Bezbelli düşündünüz onu çekettirmää uşaklar için iki dildä, rusça hem dä gagauzça, korunsun, ama kaybelmesin bizim ana dilimiz. Burada lääzım çizgilemää, ani 2010-uncu yılda OON kurumu haberlediydi, ani gagauz dili var nasıl bu dünnedän kaybelsin. Kaybelärsä dä dilimiz, kulturamız, kaybelecek halk, kaybelecek Gagauziyamız, kaybelecek gagauzlar. Bu ölä, biz çalışmarsak da biz bir taraftan, yazıcıların tarafında çıkêr gagauz dilindä çok kiyat. Şindi diil nicä 90-ıncı yıllarda. 90-ıncı yıllarda vardı çok türlü problemalar. Ekonomika tarafından, problema tarafından. Da bu gagauz dili, ani biz çok kaçınardık, nicä patriotlar, mitinglär, postlar, bu büük işlär olardı. Ama şükür Allaha, ani onnar kaldılar bir tarafta, şindän sora geçti bu vakıtlar. Da bizim aramızda var birlik, bizim devletimizdä, bütün Moldovada var birlik. Da biz varınca şindi, biz te şindi bulunarkan bu yılda, şindi geçti 30 yıl o zamannardan, biz lääzım geeri dönmää genä 90-ıncı yıllarda da bakalım, ne olmadı, yapmaa reviziya, bu bizim problema dil için, gagauz ana dili için. Biraz hazırladım soruşum, angısı baalı olacek maasuz bizim ana dilimizin ilerlemesi için. Ama istedim burada da çizgilemää, ani pek önemli, ani siz Georgiy Topallan yazêrsınız iki dildä peetleri. Bu pek önemli. Neçin zerä bizim Gagauziyanın kanonu bilingvizm, iki dildä. Da biz bakêrız kullanmaa bunu. Ama varınca ilerlemää bu problema, ne olmuş 90-ıncı yıllarda. 90-ıncı yıllarda biz, ani pek çok kaçınar, yani bizim dilimiz kaybelmesin, bizim dilimiz ilerlesin, gagauz dilimiz. O zaman temeli, bän sanêrım, ani konulmadı ölä, nicä lääzım. Şindi lääzım yapmaa nicä bir revolüţiya, bir naşey, bir reformaţiya, bir reforma yapmaa, da yapmaa ölä bir temel, da diil sade temel, ama yapmaa, ne demää, yapısını da, zerä şindi bizdä var universitet, kaavleşti, var kafedra, var bilgi merkezi Maruneviçin adına, var çok bilgiçlär, var çok kiyatlar çıktı şkolalara. Var Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyası, angısı çalışêr 24 saat. GRT. Da biz varınca şindi bu varkan bizim elimizdä, üüsek uurda, varınca biz şindi yapmaa reforma da yapmaa bir eni kanon. Bän, var benim ideyalarım, ne soy olsun bu eni kanon. Da bizim gagauz dili, ana dilimiz diil gitsin aşaa, nicä şindi yavaş-yavaş gider, yılmalanêr aşaa dooru, kayıp yolunda. Ama gitsin ileri hem dä yukarı. Dediniz, ani 90-ıncı yıllarda konulmadı temel bizim gagauz dilimizin ilerlemesi için. Bän birazcık sizinnän diilim kayıl, çünkü almaa uzak 90-ıncı yılların da büünkü günnär bizim dilimiz, nicä birazcık taa ileri sölediniz, üüsek uura kalktı. Şindi kalktı üüsek uura. Temel konuldu, işlenildi bu uurda, büünkü günnär dä işleniler. İşlenildi, ama neçin OON, bu organizaţiya ölä koydu hem dä söledi, ani bizim dilimiz kaybeler. Kaybeler mi bizim dilimiz? Yok, nasıl? Kaybelmeer. O diil lääzım kaybelsin, ama bän görerim, ani o ilerlemeer nicä lääzım. Onun için dä biz 24 saat çalışêrız. Hertürlü yayınnarı yazêrız, hertürlü programalar, herbir dildä, rusça, moldovanca, gagauzça haberleri götüreriz. Hep bölä var programalarda. Bän sanêrım, ani burada nasıl çalışêr Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın uzmannarı, nasıl bilim aaraştırmak merkezi, nasıl bizim universitet, okullarımız, bibliotekalarımız, bän sanêrım, bizim dilimiz kaybelmäz. Çünkü yaşayacek o kadar, ne kadar yaşayacek bitki gagauz. Elbetki, dil var nasıl ilerlesin, çekedip evdän, uşak başçalarından hem dä üürenip okullarda. Varkana hem dä yaşarsa da dilimiz, yaşayacek halk ta. İvan Nikolaeviç, ne lääzım yapılsın ileri dooru, ki bizim ana dilimiz taa tez ilerlesin? Sizäncä, avtonomiyanın aktivistlerin birisi, Gagauziya Yazıcılar Birliinin temsilcisi, bu soruşu sorêrım, sizin fikiriniz, sizin bakışınız nasıl, ne lääzım yapılsın ki taa tez? Var nicä danışayım, bän vardır bunu sölediydim dä, genä var nicä söleyim dä işitsin taa geniş bizim publika. Bän sanêrım ölä. Bizä şindi uşak başçasına dil lääzım, üç dil. Üç dil lääzım. Lääzım o uşak salt gagauzça üürensin. Kanon var. Moldova devletinin içindä kullanılêr üç dil. Bän annadım. Moldova, o Moldovanın kurrikulumu, orada başka problemnär. Moldovada bu millet dili, devletin dili kaybelmeyecek. Ama OON söledi, ani bizim dilimiz gider aşaa dooru. Da, OON söledi bunu 13 yıl geeri. Bän sanêrım, bu 13 yılın içindä çok işlär diişildi. Bu uurda dilimiz taa pek ilerledi. Bunu sölediniz canabiniz, ama bän söleerim, ani o ilerlämedi. O, nasıl sölä, durdu ilerlemektän. İlerlämedi. O durdu, OON taa bir saa haberleciydi. Sesleyiniz beni, İvan Nikolaeviç. Bän isteerim sesleyim canabinizi, ama bän açan giderim, çıkêrım küü içinä, ana-boba gagauz, ama uşaklar bilmeerlär gagauzça. Bu nicä bän, şindi bän görerim, ne görerim, onu da söleerim. Bu problema bizim gagauzların içindä var, ama diil Moldova devletindä. Onnar diil Moldova, Moldova devleti yaptı kanonnarı, ani bizä yardım olsun da biz gitmää dooru yoldan. Ama bizim gagauzlar, bizim zabitlär kullanmadı hepsi Moldovanın kanonnarını. İvan Nikolaeviç, bu sizin bakışınız. Elbetki, bizim programamız yaklaşêr sonuna da, isteerim cuvap edäsiniz taa bir soruşuma. Söleseniz, ne zaman düşünersiniz bu kiyadı tipardan çıkarmaa hem dä ne kadar olacek ekzemplär? Bän isteerim, bu soruş, ani biz kaldırdık, ani bän ona sölämedim. Benim te ne soy ideyam. Uşak başçasında salt gagauzça. Zerä bizdä var problema gagauz dili için. Birinci, dördüncü klasadan hepsi predmetlär salt gagauzça. Da o uşak olsun gagauz. Da açan o olacek gagauz, sora beşinci klastan ileriyädän eklesinnär başka dilleri dä. Bu soruş çoktan kaldırılêr burada bizdä Gagauziyada. Ama gitmeer ileri. Onu kaldırdıydı Leonid Födoroviç Dobrov da, o da kaldırdı bu soruşu, ama erindän kıpırdanmadı bişey. Te lääzım ölä yapmaa, ani olsun reforma. Söleseniz, kaç ekzemplär düşünersiniz hem dä ne zaman tipardan çıkarmaa bu kiyadı uşaklar için? Bän sanêrım, ani bu yıl biz isteeriz bu kiyadı çıkarmaa. Anda kararlêêrız 500 ekzemplär çıkarmaa. Sponsorunuz kim olacek? Bän taa bilmeerim, kim olacek sponsor. Ama bän sanêrım, ani bizim Gagauziya bakannıı diil lääzım kalsın bizim tarafta, bizim kultura bakannıı diil lääzım kalsın bir tarafta, bizim bilgi merkezin marionetçilerine o da diil lääzım kalsın bir tarafta, hem dä bizim universitet dä diil lääzım kalsın bir tarafta, da bu iş olsun, zerä açan bän gidecäm birisinä, zerä deyecäm, te neredä var, neysä, yazılı muzıka, ama lääzım o notaları koymaa, tiparlamaa kompyuterdä. Bän gezmeyim, ani deyim, na sana 1000 ley da bir türküyü al da, значит, sän bir yaprakta kompyuterdä yaz onu. Ama danışsınnar bizim zabitlär, çünkü onnar pek canı acıyêr gagauz dili için, hem dä isteerlär onu kaldırmaa taa üüsek uura. Çünkü çekettirdiniz Valkaneş kasabasının poetınnan Georgiy Topallan bir lääzımnı, faydalı hem önemli proekti. Söleseniz, ileri dooru düşünersiniz mi yazmaa neysä ikinci toplumu hazırlamaa uşaklar için? Bän sanêrım, ani biz şindi bu küçüklär için, ama sora taa üüsek boylar için, bekim, edinci, sekizinci, dokuzuncu klaslara deyni onnara yazmaa biraz başka uurda. Hem dä çünkü siz yazêrsınız uşaklar için, uşak başçalarında hem dä üürenmäk okullarında başlankı klasların üürenicilerinä deyni, elbetki, bän sanêrım, ani bu programadan meraklanaceklar üüredicilär dä, ana-bobalar da, kendilär uşaklar da. Ne isteersiniz onnara sölemää? Bän isteerim sölemää, ani ana-bobanın ayozlu borcu lafetsin kendi uşaklarınnan taa küçüktä, taa açan o onu sarêr, kucak alêr da o gezämeer, ilk lafları olsun gagauzçada, lafetsinnär, taa şkolaya gidincek gagauz dilindä dä o uşak bilsin, ani o gagauz da ana dilindä. Bu bir ayozlu borcu ananın, bobanın. Da olmasın bölä, ana-boba gagauz, ama uşak lafetmeer gagauzça. Çok saa olun, taa bir söleyecäm, İvan Nikolaeviç, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, annattınız, kendi bakışınızı da sölediniz, ne uurda bulunêr büünkü günnär bizim ana dilimiz, hem dä ne lääzım yapılsın ileri dooru, ki o korunsun. Allah baaşlasın sizä dä saalık, Georgiy Topala da, ani başladınız bu işi, sanêrım, ani Allahın yardımınnan ileri dooru yazacınız taa çok meraklı peetleri, taa büük yaşta insannar için dä. Çok saa olun, ani çaardınız da te biz bu soruşları hem bu problemaları savaşêrız sizin yardımınızlan sökmää. Programa olacek taa meraklı, eer okarsınız taa bir peet bizim ana dilimizdä. Olsun, olsun. Te bizim kiyadın adı "Sabaa türküsü". Da ilk peet olacek "Sabaa türküsü". Buyurun da sesleyin. "Sabaa türküsü". Güneş bizä seläm verer, Saabi bizä pek seviner. Biz metinneriz Allahı hem karşılêêrız dannarı. Ona türkü çalêrız büün, yaşamamız gözäl, düzgün. Allah uşakları sever, dostluu sevmää o üüreder. Pek yakışıklı laflar. Burada bu programada lääzım söleyim, çok saa olsun Todur Marinoglu da, ani yaptı käämil redakţiya bu hepsi 12 peetä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani "Gagauziya gün-gündän" programası yaklaştı sonuna. Getirmää isteerim taa bir aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu avtonomiyanın aktivistlerin birisi, Gagauzlar Yazıcılar Birliin temsilcisi hem dä poet İvan Nikolaeviç Milev. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.